kakabsat ko nuin tayo alaen karagiti kay papanan nagiti sorsorat masapul adawatin tayo iti nananay apanakaawat iti Diyos no kasano iti naimbag apanagpamati tayo. Tadi kiti kapsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga hanlaeng nga may panggep iti silaw a makita akas kay papadan na. Tadi kiti dadto nga kabsat no inda mangagas wenno inda ibagbaga masapol iti silaw kinunada nga masapol iti kandila wenno anyata asilaw tapno aramaten da akas panagkararag. Ngem di kita kapsat narabaw laeng iti kay papanna di kita nintay utuben amwen iti kanapodno akay papananna. Tadi kita kapsatin na ibagbaga agapu ti silaw kadagiti banbanag anain spirituan nga dumanon sa dingato. Iti kapsathan lang bareng-bareng digitoy asilaw nga ibagbagana gapu kadagiti nailanad kadagiti sorsorat iti linaon iti Biblia. Tadi iti kapsat no kasano iti pannagna taado digiti adda ti sipnget di bagbagana nga adda ti sipnget digiti awan pa iti amuna anadyosan asorsoro nga da iti linaon iti Biblia. Tadi kapsat masapol ngayon tayo amwen kadagiti kay papanan na igitoy anapapateg ngayon na ibagbaga gapu tinasaya at apanagpamati. Tadi kita kapsat noon tayo usigen kadagiti kay papanan na adamot lang ditoy iti mangted silaw kada tayo. Tadi kita kay na ibagbaga apamanagnek amabasa iti piso 5 iti 8 tayo di na minsan dakay iti sipnget so di gito iti bagbagana nga adda iti sipnget tadi gitoy awan pay iti panakaammo nuhan tayo kung masideg iti intayo palangkalkal kadagiti kay papanan tilinaon iti Biblia ngem ita dakay iti silaw iti apo magna kayo akas anak iti lawag. Di kita kapsat maawatan tayo met kay papanan na lalo kadagiti padak nga Ilocano mamuanda mautob da digitoy akay papanan na nga malawagan digiti adda anay talimeng kadagiti panpanunot tayo so di kita tanagado digiti pamanagnek kakabsat may naibagbaga amabasa iti Biblia handa nga suksukay ni iti naduma labsanan dalaeng itinda laeng tuntuntunen digiti pagayatanda amakita abanag ngem no di datayo kakabsat kailangan ngamun tayo iti kinapudno ngayon na ibagbaga. Ta kinunana iti Lucas 11 iti 35 kita nga rudta iti silaw nga dakin ka saan kuma anasipnget so day takabsat gaan kuma anasipnget kadagiti adda kada tayo kadagiti kapanpanutan tayo no diket malawagan tayo gapu kadagiti linaon iti Biblia. So di kita kapsat nagasaya ti gitoy ngayon tayo amwen no kasano itin tayo padagi pataros wenno panakaawat iti kay papanan na. Ta kinuna nakapsat iti umuna at Timoteo 4 iti 11 dagiti abanbanag iti ibilin mo ken isorom so di kita kapsat laeng ngayon tayo iadal iti inna ibagbaga ngahan tayo nga gala iti sabali so di kita kapsat tadagado di kita apamanagnek ngayon na ibagbaga gapo iti kinasaya at iti pali pataros wenno palangala tayo kadagitoy akay papanan na. Iti mabasa iti muna Timoteo 4 iti 15 gagatam dagitoy abanbanag iso dalaeng iti sanggon
So kailangan nga digiti lang tintay sanguin nga ipalawag un ipadto kadigiti kay papanan na tapno iti ran ay mo may parangarang kuma kadigiti so amin ngadda kadigiti linaon iti Biblia ti kaya nagasaon. So kadito kapsat may nakipapaabot kapo ti Facebook online tapno maadal mautubyo kadagiti kay papanan na kadagiti agkakauneg ngadda iti linaon ti Biblia akas pangharig nga naibagbaga na po nga Jesucristo idi talo digiti adala na idi adada nga gumong ibuksilan na no kasano iti kay papanan na kadagiti linaon kadagiti surat nga naibagbaga kadagiti dadto nga kapsat mga alilaw dalaen nga handa nga laen iti wasto kay papanan na no di ket gilang pagayatan da dagiti lang linteg da tinda ibagbaga ngayan adal kadagiti dadduma amimroda so di kita kapsat so kung tayo kapsat digitoyhan nga bareng-bareng lang digitoy no di ket napateg gapo iti kararwa tayo nagturong iti Dios so agyaman nakakabsat no di kitoy ket intay sa gabaen iti kinapudno haan tayo nga agdipindir laeng iti religion no di ket agdipindi tayo iti na imbag a panagpamati so di kita kapsat ta iti gapuanan ken kadagiti aramid isumot laeng iti pagkakitaan iti kinasayat no kasano iti yasideg tayo iti Diyos. Tadigiti kapsat iti panakarupa tayo kadagiti sasao tayo betlaeng iti ropan-ropa nagturong iti Diyos. Ket agyaman na kakabsat maawatan nyo digiti kay papanan na saan laeng nga digiti makita abanag aropa kinagwapo uno kinapintas no diket digitoy iti bagbagana aropa kadagiti met lang sasaw tayo no may panggap iti Dios ket agyamanak iti Dios ama nakabarin so amen amen.